Yesu dziƒogakpe, wò mee míele. Satana gbegblẽ nèle, Yesu dziƒogakpe, wò mee míele. Satana gbegblẽ nèle, awu Yesu ƒe ŋkɔ la, dziɖuŋkɔe wònye. Yesu ƒe ŋkɔ la, klo sia klo adze atsiaƒu mli godoo. Ƒu ke la dzi, Satana gbegblẽ nèle. Mawu Ŋusẽkatãtɔ, míesubɔ wò ŋdi ya. Míekɔ da ɖe ɖoƒe kɔkɔtɔ le míaƒe dzi me, le míaƒe tamesusuwo me, elabe agbe si míele la, Wòe na mí, menye míaƒe ŋusẽe o. Ɖiya míegava ƒo ƒu to wò amenuveve me, elabe kɔsiɖa blibo la katã, ŋkeke ame adrea, zã kple kele, míawoe nye dɔ yi ke nèwɔ bena míete ŋu le agbagbewo dome ŋutia. Dɔléle va heɖee ɖa. Ekɔ lãmesẽ ɖɔli eteƒe. Agbe ya la, eɖo kpe edzi na mí bena ele mía si ɖaa. Eya ta ŋdi ya míeda akpe na wò. Ke míele gbe do ge ɖa na wò. Míele nu ƒo ge kpli wò, elabena wòe nye mía Fofo, wòe nye mía Tɔ. Eya ta míekpe wò be, to kukuɖeɖe me, nàxɔ míaƒe gbedodoɖawo na mí. Gbɔgbɔ Kɔkɔe, naneke meli míawo míawɔ le mía ɖokuiwo si o, na wò Mawu Kɔkɔetɔ la o. Eya ta wò ŋutɔ va xɔ nuwo katã wɔ ɖe mía nu. tso fifia yi ɖe mavɔmavɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Haleluya. Ne wobe míado gbe ɖa la, míele nu ƒo ge kple Mawu. Nu ka ta ɣesiaɣi mídina be míamia ŋku hafi anɔ gbe dom ɖa o? Elabe Mawu bubu fiagãe wònye. Womenɔna fiagã ƒe ŋkume ganɔ grimace wɔm o, nɔ tɔtrɔm nɔ nu wɔm o. Woblana abɔ ɖe ŋuti loo alo wodena ta ague. Alo woblana abɔ ame eve ɖe megbe dome. Eyae nye bubudede amegã ŋu ƒe dzesi. Ekema nu ka ta míemiana ŋku ɖo? Mawu nye gbɔgbɔ. Womekpɔnɛ kple ŋku o. Ŋku yiwo le mía si la, anyigbadzinuwo ko míekpɔna. Míekpɔna nuwɔwɔwo akpɔ mía havi amegbetɔwo. Kema nenye be míele nu ƒom kple Mawu yi ke nye numakpɔmakpɔ la, eye míeʋu ŋku da ɖia, míaƒe ŋkuwo mele dza yi eya amea dzi o, ke boŋ nu yiwo ƒo xlã mí ko kpɔm míanɔ. Nos yeux ne seront pas rivés sur lui, mais ce qui nous entoure. Eye nana be mímete nɔna kadede me nyuie kplii o. C'est pour ça nous ne gardons pas une bonne relation avec lui. Eye wònye gbɔgbɔe wònye ta. Comme il est esprit. Ɣesiaɣi ne èbe yeaƒo nu kplii eye nye gbedodoɖa nyigblɔna la. Et chaque fois quand tu veux parler avec lui par la prière. Ele be nàlé ɖokuiwò. Il faut que tu te concentres. Nàlé ɖokuiwò. Il faut que tu te concentres. Wòanɔ susu me na wò bena. Et que tu gardes en tête ele ye gbɔ. Il est auprès de toi. Ele ye me. Et il est en toi. Eye ele ne yi bena yeade bubu eŋuti. Et il faut que tu l'honores. Le nuƒoƒoƒo me. Par la parole. Le nɔnɔme ɖesiaɖe me. Par les faits et gestes. Alléluia. Amen. Ta womenɔ gbe dom ɖa nɔ nu ƒom kple Mawu vɔ ganɔ tsa ɖim alo nɔ nu bubuwo kpɔm o. Donc il faut pas prier et en même temps faire des grimaces, faire des gestes. Ne le alea la, ke mède bubu Mawu ŋu o. Si cela est ainsi, alors tu n'honores pas Dieu. Yi ta megblɔe do ŋgɔ bena fia gã aɖe ƒe ŋkume. C'est pour ça que je l'ai dit tantôt que c'est devant un grand roi. Leke woanɔ? Comment se, comment se, et comment faire? Leke wonɔna ɖo? Leke wonɔna le ne le fia gã aɖe ƒe ŋkume? De quand tu es devant un grand roi. Fia yi ke bubu le eŋu sugbɔ. Et un roi qui est tellement honorable. Hã, Mawue nye fiawo dzi fia. Dieu est le roi des rois. Eya ta eya dze na bubuwo katã kɔ wu ame sia ame. Lui, il est digne de tout honneur plus que toute autre personne. Ta míele gbe do ge ɖa. C'est pour ça nous allons prier. Míele nu ƒo ge kplii. Nous allons parler avec lui. Salomo blatɔ blavevɔtɔ̃, Psaume 23. Psaume 23. Salomo blavevɔ etɔ̃. Psaume 23. Míaxlẽe. Psaume. Ame ɖe kpɔea? Yehowa enye kplɔlanye, naneke mahiãm o. Lãnyiƒe damawo wòna metsyɔ akɔ ɖo, gbɔɖemeƒe tɔwo nu wòkplɔm yi. Ena nye luʋɔ gbɔ ɖe eme. Ekplɔm to toƒe dzɔdzɔewo le eƒe ŋkɔ la ta. Ne mezɔ bali do blukɔ tsiɖitsiɖi me hã, nyemavɔ̃ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o, elabe wòe le gbɔnye. Wò atikplɔ kple wò atizɔti faa akɔ nam. Èɖo kplɔ̃ ɖe akɔnye me le nye ketɔwo ŋkume. Èsi ami ɖe ta nam. Nye kplu yɔ gba go. Ɛ̃, dzɔgbenyui kple amenuveve adze yonyeme le nye agbemeŋkekewo katã me, eye manɔ Yehowa ƒe me ɖaa. Amen. Haleluya. Amen. Xlẽ paragraph par paragraph nam. Yehowa enye kplɔla nye. Míase nya ya nyui ɖe. Ame aɖe be Yehowa eye nye yeƒe kplɔla. Quelqu'un dit que l'Eternel est son berger. Oui. Naneke mahiãm o. Ebe menye mahiãm o, naneke mehiãm o. Naneke mehiãm o. Efia bena ame aɖe gblɔ be ɣesiaɣi la, ye naneke mehiãna ye o. Donc la personne dit que en tout temps, il n'a besoin de rien. Yi edzi. Lãnyiƒe damawo wòna metsyɔ akɔ ɖo. Aleke lãkplɔla kplɔna lã yina afii ke lã nate ŋu aɖu nu agbɔ ɖe eme le la, nenemae Mawu, amea be Mawu wɔna na ye nye ma. Et la manière dont le berger conduit le troupeau vers de bons pâturages, le rédacteur de ce verset nous dit que c'est comme ça Dieu lui fait. Hẽ. Na me ee gbɔɖeme ƒe tɔwo nu wòkplɔm yii. Voilà. Le français mea wobe leke o. Ekplɔe yi fii ke ne yele la, yeaxɔ gbɔɖeme le. Alo mema, naneke maɖe fu na ye le o. Voilà. En français, on dit: Il me conduit auprès des eaux paisibles. Gayi edzi. Verset suivant. Ena nye luʋɔ gbɔ ɖe eme. Luʋɔ gbɔ ɖe eme. Yeƒe luʋɔ la metsi dzodzodzoe le ye me o. Ne emlɔ anyi la, edana lɔ̃. Ame yi ke ko nɔ nu xam le ememe meƒona nu ƒu o. Vɔ le eƒe dzi me la, mewɔna nu yi o. Eye mɔkpɔkpɔ koe nye be, O, nu ya medza va dzɔ fia oa? Nu ya medza va gbɔna ɖe dzinye fifia oa? O, ne ese brui viɖe koa, abe, O, Nu kae ya? Alo wobe leka? Alo nu ya susum mele enye ma? Ebe yia ye tɔ mele nenema o, Mawue wɔe na ye nenema. Et la personne dit ici que son âme repose en paix, il n'est pas inquiet et quand il dort, il ne se soucie pas de ce que l'Eternel va lui faire ou pas, il est en paix. Ekplɔm to toƒe dzɔdzɔewo le eƒe ŋkɔ la ta. Ye mewɔ vodada ɖeke o, ele yeƒe amekpɔkplɔ me o. Voilà. Et il dit qu'il n'a pas fauté dans la manière dont il le conduit. Ne mezɔ bali do blukɔ tsiɖitsiɖi me hã, nyemavɔ̃ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o. Ye mevɔ̃na o. Il dit qu'il n'a pas peur. Meka fi yi ke yeɖo o. Meka ɣeyiɣi ke me yeɖo o. Peu importe le moment. Voilà. Ye mevɔ̃na o. Il n'a pas peur. Elabena wòe le gbɔnye. Elabe ɣesiaɣi la, ele ye gbɔ. Parce que en tout temps, il est auprès de lui. Megblɔ ne mi va yi ŋtsɔ. Je vous l'ai dit la fois passée. Mawu le mía me. Dieu est en nous. Ele mía gbɔ. Et il est auprès de nous. Ta ye mevɔ̃na o. C'est pour ça il n'a pas peur. Nu ma ŋuti ye mevɔ̃na o. C'est pour cela il n'a peur. Ɛhɛn, yi edzi. Wò atikplɔ kple wò atizɔti faa akɔ nam. Eƒe atikplɔ kple atizɔtia nye nu ka? Eƒe nyawo. Et c'est sa houlette et son bâton sont ses paroles. Alléluia. Amen. Edo kplɔ ɖe akɔnye me le nye ketɔwo ŋkume. Ketɔ yiwo katã, ame yiwo katã dzi yeƒe gbegblẽ, yeƒe ku hã la, woƒe ŋkume la, ye Mawu wɔ nyui na ye le. Toutes les personnes qui recherchent son mal et ou bien sa mort, c'est devant eux que Dieu lui a fait du bien. Wole ye kpɔm, togbɔ be wole dzi gbegblẽ nɛ hã, wole ye kpɔm be Mawu ya le nyui wɔm na ye. Malgré qu'il le cherche du mal, il voit que Dieu lui fait du bien. Verset suivant. Esi ami ɖe ta nam, nye kplu yɔ gba go. Mawu si ami ɖe ta na ye. Eyae nye ka? David ye le nya ya gblɔm. Mawu si ami nɛ alo mesi ami nɛ o. C'est David qui parle, Dieu l'a oint ou pas. Ebe Yehowa nye nye kplumenu. Egblɔ le afi ɖe be Yehowae nye yeƒe nu yi ke le yeƒe kplu me. Il a dit quelque part que l'Éternel est celui qui est dans sa coupe. Hẽ nu yi ke le yeƒe kplu me la. Ce qui est dans sa coupe. Mawue. C'est Dieu. Mesi ami ɖe ta na ye. Mais il a oint de sa tête Eye ƒe kplu yɔ gba go. Et sa coupe déborde. Efia be yekpɔ nu nyui tso Mawu gbɔ kaka gbɔ eme do. C'est-à-dire qu'il a trouvé du bien en abondance jusqu'à déborder autour de Dzidzenu lui. yi ke Mawu kɔ dzidze eƒe amenuveve nɛ yi kple eƒe yayra yi la esɔ gbɔ kaka gbɔ eme do. Et la mesure par laquelle Dieu lui a donné du bien, cela déborde. To yeƒe amisisiname me. Par son onction. To yeƒe gbɔgbɔ kɔkɔe la dzi. Par son Esprit Saint. Ɛhɛn. Ɛ̃, dzɔgbenyui kple amenuveve adze yonyeme le nye agbemeŋkekewo katã me, eye manɔ Yehowa ƒe me ɖaa. Amen. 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 Ema miese gɔme. Vous comprenez? Miese gɔme. Vous comprenez? Dzɔgbenyui kple amenuveve. Le bonheur et la grâce. Dzɔgbevɔ̃e mado go yi gbeɖe o. Aucun malheur ne viendra à sa Mawu maison. ave ye nu ɣesiaɣi. Dieu lui fera grâce en tout Eye temps. nu vevitɔe nye be yeanɔ Yehowa ƒe me ɖaa. Et le plus important est qu'il demeure éternellement Elabe dans la eƒe maison de didie nye bena yemagbe Mawu subɔsubɔ gbeɖe o. Parce que son désir, c'est de ne pas abandonner l'adoration de Dieu. Azɔ mía katã míese nya ya vɔ. Nous avons tous écouté cette parole. Experience numetoto ka hã nèwɔ kple Mawu le ya me? Quelle est l'expérience que tu as fait avec Dieu dans ce Yeƒe pays? nuƒoe nèdza ƒo kple Mawu ŋdi ya. Et c'est par ça que tu dois parler avec Dieu ce Eme matin. kɔa? C'est clair. Míese gɔme fifia? Est-ce que nous comprenons? Nyemele dza gblɔ be do gbe ɖa be ale o. Je ne vais pas te donner de requêtes Gblɔ ne Mawu be ale o. en te disant de dire ceci. Ame aɖe ale amea gblɔ tɔa, meƒo nu tso eŋuti va yi vɔ. Je vous ai parlé de la manière dont quelqu'un a prié. Ne Mawu nekpɔ Mawu kplɔ yi le le kɔsiɖa ya me le tsi ya me la, ekema nu ka nàwɔ? Ele be nàda akpe nɛ. Et si tu vois que Dieu t'a conduit dans ce mois, dans cette semaine, alors il faudra lui remercier. Ke ne nu ya amea gblɔ le fia nekpɔ be ɖeke mele ya eƒe agbe me o la, ekema nàƒo nu ne Mawu be Mawu, ale ame ya nèwɔe na ame ya, mewɔe na nye haɖe o ɖe. Et donc, si ce qui vient d'être lu, tu n'as pas encore expérimenté cela avec Dieu, alors il faudra lui dire que qu'il te le fasse aussi. Ne ekpɔ be yeƒe luʋɔ tsi dzodzodzoe le ye me la, ele be nàgblɔe nɛ be Mawu, enya ya nèwɔ na ame ya, nyea tɔnyea la, ale wòle eya medzi be nàtrɔe nam. Et donc, si tu vois que ton âme est inquiète, alors il faut dire à Dieu ce matin que la manière dont il a fait à David, qu'il te le fasse aussi. Nenye be nye Kristotɔ vɔ ɣesiaɣi nèvɔ̃na sugbɔ la, ekema nàgblɔ Mawu be neɖe vɔvɔ̃ ma do go le ye me, elabe ame ya yi ke wònye kplɔla na la, ebe yemevɔ̃na naneke o. Vɔ ya nu ka ŋuti ya nɔ vɔvɔ̃m? Neɖe vɔvɔ̃ ma do go le ye me. Si tu es chrétien et tu as toujours peur, il faut prier pour que Dieu ôte cette peur de toi parce que cette personne n'a pas peur. Alors pourquoi toi, chrétien, tu as peur? Hallelujah. Amen. Eme kɔa? C'est clair? Eme kɔa? C'est clair, n'est-ce Ebe pas? ɖo kplɔ ɖe yeƒe akɔme le yeƒe ketɔ ƒe ŋkume. Et qu'il a dressé devant lui une table en face de ses ennemis. Esi ami ɖe ta na ye. Il a oint sur sa tête. Ne mekpɔ eƒe ami sisi ɖeke haɖe o la, gblɔ nɛ be yea ɖi, ne si amia nɛ hã. Et si tu n'as pas encore vu son onction, alors il faudra lui demander ce Nu yi matin. gɔme dzi magblɔ nye be, nu sia nu yi ke Mawu wɔ na ame ya, ne ewɔe na wò hã la, da akpe na Mawu. Vɔ ne mewɔe na wò la, ekema nàbia Mawu. Ce que j'aimerais te dire est que tout ce que Dieu a fait à David ici, s'il te l'a fait aussi, alors remercie-le. S'il ne l'a pas fait, alors demande-lui de le faire. Míele gbe do ge ɖa nenema. Nous allons prier ainsi. Alo me mekɔa? Ou bien c'est pas clair. Nya ye nye ma. C'est la parole. Ne nu yiwo katã ame ya gblɔ abe nu yi Mawu wɔ nɛ, ne ewɔe na wò la, da akpe na Mawu. Donc tout ce que la personne a dit, et si Dieu te l'a fait, remercie-le. Gake ne ɖe le etɔ me mewɔe na wò haɖe o la, gblɔe nɛ nàbiae. Et s'il y a quelque chose qui manque et que Dieu n'a pas fait, alors demande-lui. Ke míanɔ míaƒe afɔwo dzi. Nous allons nous mettre sur pied. Xɔnametɔ, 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 Yesue nye xɔnametɔ. Medoe kpɔ eye menye be Yesu nye xɔnametɔ. Xɔnametɔ, xɔnametɔ, xɔnametɔ. Awo Yesue nye xɔnametɔ. Medoe kpɔ eye menye be Yesue nye xɔnametɔ. Medoe kpɔ eye menye be Yesue nye xɔnametɔ. Nu ka kura Mawu mate ŋu awɔ? Nu ka kura wo Mawu mate ŋu awɔ? Nɔvie, enye Mawu si wɔa nu sia nu. Va egbɔ awɔe na wò esia. Mebe nu ka kura Mawu mate ŋu awɔ? Nu ka kura Mawu mate ŋu awɔ nɔvie? Enye Mawu si wɔ nu sia nu. Va egbɔ awɔe na wò esia. Wonye ya medoe ikpɔ eye me yebe Yesu nye xɔna. Ŋutsu ya doe kpɔ eye wòka ɖe edzi nye bena eyae nye xɔnametɔ. Cet homme l'a éprouvé et il s'est rassuré que c'est lui le sauveur. Eɖe asi ɖim tso ŋuti na míawo hã. Il en rend témoignage. Leke eƒe nya le wòe akpɔ o. Comment est-ce que toi tu vois Wò hã cela? èle eƒe nya me pɛpɛpɛa? Est-ce que tu tiens sa Mawu parole? do dzidzɔ na wò abe ya nenea? Est-ce que Dieu t'a réjoui comme Gama lui? medzi be ne ke nu ko akpedada ko nàtsɔ na yamea. Alors j'aimerais que tu le remercies par ta prière. Gake ne mèkpɔ eya tɔa gome le Mawu gbɔ haɖe o la, Alors si tu n'as pas encore expérimenté ekema auprès nàɖo de ŋku Dieu, nu dzi na Mawu le ŋutia. alors rappelle-le à Dieu ce Nyemeganya matin. bubu ɖeke gblɔ ge o. Je vais rien dire d'autre. Megblɔe va yi nɔ Mawu ƒe ŋkume abe fia gã ene Je t'ai dit de rester devant Dieu comme il est le eye roi mègakpɔ nɔviwò gbɔ o. et ne regarde pas de gauche à Mègaʋu droite. ŋku o, mègaʋu ŋku hã o. N'ouvre même pas tes Nɔ yeux. kadede me kple yamea. Garde la relation, Nɔ le kadede lien me kple avec lui dziƒowo. et sois en lien avec Fi le sia fi ciel. yi ke nèle la, wòanɔ nu ƒom na Mawu. Partout où tu es, parle à Dieu. Eye eƒe dzi medze eme o. Dis-lui que ton cœur n'est pas Yeƒe apaisé luʋɔ mekpɔ gbɔɖeme haɖe et o. ton âme n'a pas de repos Vɔvɔ̃ le ye me. et tu es inquiet. Vɔa ne ewɔe na ye abe ale wòwɔe na ame ma ene. Alors qu'il te le fasse comme il l'a fait à Ame aɖe David. nadze egɔme wòayi gbedodoɖa dzi. Que quelqu'un commence par prier Ame aɖe ainsi. neƒo nu kple Mawu Que gbagbe la, quelqu'un prie avec le Dieu blema vivant, Mawu ma. le Dieu des âges anciens. Hallelujah. Amen. Yi dzi nàdo gbe ɖa. Prie ainsi. Thank you, Jesus. Yesu akpe na wò. Nu ka ta nyemada akpe na wò ɖo, Mawu nye? Edze be mada akpe na wò. Mezɔ mɔ didi, mezɔ mɔwo, Aƒetɔ, gake mekpɔtɔ le agbe. Menye nye ŋusẽ ye o, menye nye agbagbadzedze ye o. Medoe kpɔ eye menyae bena xɔnametɔe nènye vavã. Nu yae nèwɔ ne ŋutsu ya, èle wɔm na nye hã, èle wɔm na nye hã. Alẽkplɔla nyui nènye nam. Èkplɔm le mɔ geɖewo dzi, zã kple kele. Ne dɔléle va, èɖenam le eme. Aƒetɔ, ne dzɔgbevɔ̃e mli gbɔna abe atsiaƒu nene hã, èɖenam le eme. Aƒetɔ, ŋkeke ame adree nye ya metsɔna mɔ dona go, megagbɔna vana dedie ɖe. Menye nunyanya ye o, menye mɔ nyanya kuku ye o. Ao, ao, ne memlɔ anyi zã, medana alɔ̃ eye medzona le xexea me le alɔ̃dɔdɔ me, gake megatrɔ gbɔna vana. Esiawo gbɔwòe wòtso, wòe wɔ esiawo katã nam. Ke ŋdi ya, nu kae nye magblɔ tso esia ŋuti? Medi be magblɔ be nu ya nèwɔ na ŋutsu ya, èwɔe na nye hã. Mawu nye, èsi ami ɖe ta nam. Èsi ami ɖe ta nam. Nyemele trɔ̃subɔsubɔ me o. Esime ame aɖewo gakpɔtɔ le eme eye agba zi ɖe wo dzi. Womenya ame kae yewoaƒo nu kpli o. Gake nya nyea, eɖe mɔ nam faa be yee nye fiagã. Efiagã si ame sia ame mekpɔ, mete ŋu kpɔna kabakaba o. Efia si ŋuti womekpɔna kabakaba o la, neɖe mɔ ne nyea bena mage ɖe edzi faa, magblɔ nye nyawo na yi. Nu sia nu mabia yi le gbedodoɖa me. Aƒetɔ Mawu, ŋdi ya metsɔ akpedada na wò. O, metsɔ akpedada na wò. Meda akpe na wò vevie ɖe. Ne nu ɖe kpɔtɔ mekpɔ wɔ nam oa, Aƒetɔ mele mɔ kpɔm eye mexɔ dziwò se bena èle wɔ ge nam, elabena mègblẽ blematɔwo ɖi o. Menye be magblẽ nye hã ɖi o. Mele mɔ kpɔm le mewò, Aƒetɔ Yesu, mele mɔ kpɔm le mewò. Akpedada sɔŋ ko matsɔ na wò, elabena agbe le asinye. Agbe le asinye. Mekpɔ agbe tso gbɔwò. Mekpɔ agbe tso gbɔwò. Wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ye wɔ mablɔɖevie. O, agbe le Mawu subɔ subɔ me. Mebe gbɔgbɔ kɔkɔe la ye wɔ ma kplɔ ɖevie, kplɔ ɖevie agbe ɖe Mawu, Mawu subɔ. O agbe le Mawu, Mawu subɔ, subɔ me. Ee agbe le Yesu subɔ, subɔ me. Gbɔgbɔ kɔkɔe la ye ye wɔ va kplɔ ɖevie. O agbe le Mawu, Mawu subɔ, subɔ me. Yedzi, yedzi, yedzi nàdo gbe ɖa. Ƒo nu. Nɔ kpɔm le gbɔgbɔ me. Nɔ kpɔm le gbɔgbɔ me. Elabe gbɔgbɔ kɔkɔe wònye. Ele mewò, ele gbɔwò. Tsɔ akpedada na eya amea. Nenye nèkpɔ be dze na akpedada ko tsɔe nɛ. Ne èkpɔ be ewɔ nu gãwo na ye ko da akpe nɛ eya amea. Ne èkpɔ be exɔ yi ɖe agbe ko da akpe nɛ. Ame yi ke kpɔ be Mawu le teƒe nyui aɖe na yi la, neda akpe na Mawu nɛ. Wò ƒo nu, ƒo nu, ƒo nu na yamea. Ƒo nu kple yamea le xɔse me kple kakaɖedzi be ele ye gbɔ, ele ye me, ele to ɖom, ele wo katã sem eye egado ŋugbe yeyewo na wò hã. Ye dzi nàdo gbe ɖa nenema. Ye dzi nàdo gbe ɖa nenema. Ƒo nu nɛ nenema. Le Yesu ƒe ŋkɔ dzi. Fofonye, míeda akpe, míekafu wò ŋkɔ. Mawu amenuvela míesubɔ wò loo. Akpedada sɔ ko míetsɔ na wò. Míaƒe akpedadawo sɔ gbɔ. Míaƒe akpedadawo sɔ gbɔ ŋdi ya. Aƒetɔ, míele edzi yim. Ame sia ame le nu ƒom na wò. Ame sia ame le akpe dam na wò, le eƒe dzimenya gblɔm na wò, elabe wòe nye mía Tɔ. Nu yi nèwɔ na ame ma, èwɔe na míawo hã. Ne mekpɔ sɔ kple tɔwò hã, Aƒetɔ, èwɔ gbogbotɔ na míawo hã, gbe sia gbe gbetɔ. Ènana mí lãnyiƒe damawo, eye nèna mítsɔna kɔ ɖo. Aƒetɔ, dɔ mewuna mí o. Aƒetɔ, ame aɖeke melé mí ɖe nugbana aɖeke ta o. Ame aɖeke melé mí be míeƒle nugbana eɖu ɖe ƒodo me, eye mítsɔ tsi míaƒe dɔwuamewo nu, eya ta yeva lé mí metu fe na ye o. Mía Mawu, nu yawoe nèwɔna na mí. Gbe sia gbe gbetɔ mede mí o. Ame kae wɔnɛ? Mímaƒo adegbe o. Wòe míatsɔ akpedada na, wòe míatsɔ kafukafu na, wòe míagblɔ be bubu na wò, wòe míagblɔ be ayiko, wòe míagblɔ na be akpe. Aƒetɔ, míaƒe futɔwo, ketɔwo, ame yiwo di míaƒe gbegblẽ, ame yiwo le mɔ kpɔm, womedi be yewoakpɔ mí kple ŋku o. Aƒetɔ, èɖo kplɔ̃ ɖe akɔme na wo. Ale yi wole mɔ kpɔm bena yewoakpɔ míaƒe gege la, wokpɔ bena, ŋ-ŋ, èkpɔtɔ le mía yram, Èkpɔtɔ le mía kɔm ɖe dzi. Èkpɔtɔ na mí agbe. Aƒetɔ, akpe na wò ɖe dɔ gã ya ta. Mía Mawu, akpe na wò. Alẽkplɔla nyuie nènye. Alẽkplɔla nyuie nènye na mí. Eye míegale didim bena nàgakplɔ mí wu nenema, nàkplɔ mí ɖaa. Na míanɔ aƒewò me ɖaa. Na míanɔ aƒewò me ɖaa. Le wò amenuveve la ta. Le wò amenuveve la ta. Le wò amenuveve la ta. Kplɔ mí ɖaa. Nye kplɔla na mí, mímade megbe le gbɔwò o, míanye viwò na wò, míanye wò dɔlawo ɖaa, eya wò hã, Aƒetɔ, ye dzi nànɔ mía kplɔm, ye dzi nànɔ mía kplɔm sɔ yi mavɔmavɔ me, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ebe ɖe dzɔgbenyui kple amenuveve adze eyome le yeƒe agbemeŋkekewo katã me. Do gbe ɖa nàgblɔ na Mawu bena neva eme na ye hã nenema. Dit le bonheur et la grâce l'accompagneront tous le, tous les jours de sa vie. Alors demande que ce soit ton cas aussi. Ye dzi nenema. Prie ainsi. Aƒetɔ Mawu, dzɔgbenyui kple amenuveve si tsona wò Mawu gbɔ, dzɔgbenyui kple amenuveve si tsona wò Aƒetɔ la gbɔ, Aƒetɔ, nedze mía hã mía yome. Ɖiya míebia be nedze mía yome, nedze yonyeme, nedze vinyewo yome, nedze esrɔ̃nye yome, nedze ƒonyemetɔwo yome. Oh Jesus, wòe wɔnɛ lo, wòe wɔnɛ. Dzɔgbenyui ƒe tamee nèɖo ɖe mía ŋuti. Eya ta míebia bena nàwɔ adze mía yome. Aƒetɔ nedze mía yome gbe sia gbe gbe le míaƒe agbemeŋkekewo katã me. Dzɔgbenyui kple amenuveve. Aƒetɔ, Nu yi amewo mate ŋu akpɔ o la, to amenuveve me la, na wòasu míawo mía si. Nu yi amewo menya o la, to amenuveve me la, na ne wòasu míawo si. Afi ka amewo mate ŋu ato o la, to amenuveve me la, na míawo míatoe. Aƒetɔ, Fi sia fi ke dzɔgbevɔ̃e le la, míawo ne míeto fi ma la, nezu dzɔgbenyui na mí. Dzɔgbenyui, dzɔgbenyui nedo go mí, nedo go mí, Aƒetɔ, ne wodzi le xexea me be woawɔ nyui na ame aɖe la, na woaɖo ŋku mía dzi, ne woa dzɔgbenyui nadze mía gbɔ, dzɔgbenyui nadze mía yome le míaƒe agbemeŋkekewo katã me. Eyae míebia tso gbɔwò. Aƒetɔ, na ne wòava eme na mí. Neva eme na nyɔnu aɖe ŋdi ya. Neva eme na nyɔnu aɖe ŋdi ya. Neva eme na ŋutsu aɖe ŋdi ya. Neva eme na ɖevi aɖe ŋdi ya. Wòatsi kple amenuveve. Ɖevi ɖe netsi kple amenuveve. Ɖevi ɖe netsi kple amenuveve. Dzɔgbenyui nenɔ míaƒe aƒewo me. Dzɔgbenyui nenɔ míaƒe aƒewo me. Dzɔgbenyui nenɔ míaƒe aƒewo me. Aƒetɔ, esiae míegabia. Alea nèwɔe na ame mawoa? Wɔe na míawo hã nenema. Wɔe na míawo hã nenema. Wɔe na míawo hã nenema. Kɔ wò asi dzi nàbia be Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe neyɔ yi fũ ne wòa, Mais demande l'Esprit Saint ne, ne wòakplɔ yi le eƒe subɔsubɔ me. et qu'il te conduit dans son adoration. Womadzii le Mawu subɔsubɔ me do kpo o. On va pas te chercher dans l'adoration en vain. Ŋkeke ɖeke mana anyi xexea me naxɔ yi dzoe le Mawu si o. Aucun jour ne va venir pour que le monde te retire de Dieu. Meka leke ahomu atso la, ne nane yeanɔ yeƒe aƒe me ɖaa. Peu importe les tempêtes, Ye dzi nàdo gbe ma ɖa nenema. dans sa maison. Prie Do gbe ɖa ainsi. nenema. Aƒetɔ Mawu, wò gbɔgbɔ kɔkɔe yɔm fũu bena dɔdeasi yi ke nètsɔ nama, mayi edzi gbe sia gbe gbe kaka va se ɖe nye agbea ƒe nuwuwu. Dɔdeasi nètsɔ nam, nye subɔsubɔdɔa, mebia bena mayi edzi. Mebia be nane mayi edzi. Manɔ aƒewò me ɖaa. Manɔ aƒewò me ɖaa. Manɔ aƒewò me ɖaa. Aƒewò me nɔnɔ megakpe ŋu nam o. Aƒewò me nɔnɔ nedzro nye luʋɔ. Nedzro nye luʋɔ. Ɣesiaɣi ma, ma, nyemagbe wò aƒe me o. Manɔ wò aƒe me ɖaa. Na manɔ wò aƒe me ɖaa. Meka ale ke ahom atso la, gbɔdzɔgbɔdzɔ mana anyi o. Gbɔdzɔgbɔdzɔ mana anyi o. Medo gbe ɖa ɖe ame sia ame ta ŋutia. Aƒetɔ, na ne wòava eme na ame sia ame nenema. Da akpe, da akpe, da akpe, da akpe. Wò asinudɔwo wɔ nuku. Ewɔ wɔ nuku. Wò asinudɔwo wɔ nuku. Ewɔ Anu. Ewɔ anu. Yesue ewɔ anu. Miamawe wa si nu dɔ wo wɔ. Nuku ewɔ anu. Tsɔ viwò, srɔ̃wò gblẽ ɖe Mawu ƒe asi me ŋdi ya. Remets tes enfants, ton conjoint entre les mains de Dieu. Tsɔ nɔwò, tɔwò, ƒometɔ gblẽ ɖe Mawu ƒe asi me ŋdi ya. Remets ton papa, ta maman, les membres de ta Papa, famille míedo gbe ɖa metsɔ srɔ̃nye kple vinyewo gblẽ ɖe asiwò me ŋdi ya. Dzɔgbenyui kple amenuveve nadze wo yome le woƒe agbemeŋkekewo katã me. Aƒetɔ, ɖo kplɔ̃ ɖe akɔme na wo le woƒe ketɔ ƒe ŋkume. Aƒetɔ, kplɔ wo yi nyanyi ƒe damawo. Aƒetɔ, na woatsyɔ akɔ ɖe nyanyi ƒe damawo. Na woƒe luʋɔ nagbɔ ɖe eme le Yesu ƒe ŋkɔ me. Vinyewo manye tsyɔ̃eviwo o. Vinyewo manye tsyɔ̃eviwo o. Wo viwo manye tsyɔ̃eviwo o. In the mighty name of Jesus. Míebia sia tso gbɔwò. Agbenɔnɔ neti mí. Agbenɔnɔ neti mí. Na míanɔ agbea. Va se gbe si gbe nàva Aƒetɔ Yesu zi velia, eye nàhe mí ɖe alilia me. Esiae nye míaƒe mɔkpɔkpɔ, esiae nye míaƒe didi. Agbe ye nèna mí, na ne míanɔe kple míaƒe ƒometɔwo kple míaƒe aƒemetɔwo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Esiae míebia ŋdia. Na wòava eme na mí loo. Na wòava eme na mí. Na wòava eme na mí. Na wòava eme na mí. Mía nɔvi Falila kple viawo, atavi kple viawo, suevi kple viawo, kple ame kpɔtɔewo katã míaɖo ŋku wo dzi be, Aƒetɔ, nu yi míebia gbe ne wɔ ame newɔe na woawo hã nenema. Aƒetɔ, míedo gbe ɖa míetsɔ mía nɔvi siwo ƒe ŋkɔ míeyɔ gblẽ ɖe asiwò me. Nu kae dzɔ ɖe wo dzi? Dɔléle ya? Xaxa ya? Aƒetɔ, nu si míebia wò egbea, ɖo ŋku wo hã wo dzi. Wɔe na wo kple wo viwo. Wɔe na wo kple wo viwo. Aƒetɔ Yesu, ame sia ame yi ka ɖo vɔ̃ ɖe wo ŋuti, ame sia ame yi ka ɖo gbegblẽ ɖe wo ŋutia, xe mɔ na gbegblẽ, xe mɔ na gbegblẽ. Dzɔgbenyui ne ɖɔli dzɔgbevɔ̃e teƒe na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dzɔgbenyui ne ɖɔli dzɔgbevɔ̃e teƒe na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dzɔgbenyui ne ɖɔli dzɔgbevɔ̃e teƒe na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, ɖo kplɔ̃ ɖe woƒe akɔ me, ɖo kplɔ̃ ɖe woƒe akɔ me, ɖo kplɔ̃ ɖe woƒe akɔ me le ɣletia me kaka yi ƒea ƒe nuwuwu. Ɖo kplɔ̃ ɖe woƒe akɔ me. Amenuveve nadze wo yome, nadze wo yome le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ye míedo gbe ɖa le. Papa Ŋusẽtɔ, meda akpe, mekafu wò ŋkɔ eye medo wò ɖe dzi. Ŋdi ya mía tɔ koe nye akpedada elabe agbe le mía me eye míawo míegaƒo ƒu le ŋkuwò me. Akpe na wò kakaka bena nèwɔ nu gã ya na mí. Nu si nèwɔ na dɔla ya, èwɔ eƒe ɖe na míawo hã. Esia tae míawo hã míetsɔ akpedada na wò. Esia tae míele ɖase ɖim bena Mawu vavã ɖe nènye. Eye míele gbɔgblɔm bena ànye Mawu na mí ɖaa. Míegakpɔtɔ tsɔ mía ɖokuiwo gblẽ ɖe asiwò me be dzɔgbenyui, amenuveve nadze mía yome le míaƒe gbeŋkekewo katã me, eye nàna míanye subɔlawo kple viwòwo ɖaa le wò aƒe me. Aƒetɔ, ɖo kplɔ̃ ɖe míaƒe akɔ me. Ame sia ame yi ke ɖo vɔ̃ ɖe mía ŋuti, ame sia ame yi ke le mɔ kpɔm, ame sia ame yi ke yina ɖe ati kple kpe gbɔ, eye woyɔna míaƒe ŋkɔ bena gbegblẽ neva mía dzia, Aƒetɔ trɔ ɖo kplɔ̃ ɖe akɔme na míawo ya le woƒe ŋkume ne woakpɔe. Nu si wosusu la woakpɔe ƒe akpasaga, ne woagblɔ be, Ee, ame ya ƒe Mawua, ele aʋa wɔm ɖe wo nu. Míeɖe kuku na wò, wɔe na mí nenema, meka ale yi ke wòle o. Ne míawo míeda vo ɖe ŋuwòa, ŋuwòe míeda vo ɖo, menye ame bubu aɖeke o. Eya ta Aƒetɔ nàʋli mía ta tso woƒe asiwo me, eye nàna eme nanyo na mí. Aƒetɔ, ɣletia me míele, yeƒe nuwuwu, ɣleti wuiɖekɛ ƒe ŋkeke gbãtɔa, ame sia ame yi ke ayɔ ame kuku ɖe yi ke ku le míaƒe ƒomewo me atsɔ va kodzogbe fia, etsɔ yi woya wɔ na ame kukuwo le xexea me katã me godooa, míawo míedo gbe ɖa be ŋɔligbɔgbɔ ɖe sia ɖe nenɔ aʋli me, ŋɔligbɔgbɔ ɖe sia ɖe nenɔ afi yi ke wòle. Aƒetɔ, ame sia ame yi ke abe yeatsɔ ame gbagbe de asi ne ŋɔli ɖe la, Yesu, ame si fɔ tso ame kukuwo domea, Wò tsitsitsi ƒe ŋusẽ negblẽ gbɔgbɔ vɔ̃ mawo katã dome. Wò tsitsitsi ƒe ŋusẽ nena be ku nenɔ eƒe teƒe, eye agbe nanye mía tɔ. Ku nenɔ eƒe teƒe, agbe nanye mía tɔ, elabe esia tae nètsi tre ɖo, eye agbe le mía si. Mítsɔ mía viwo, míaƒe ƒometɔwo katã gblẽ ɖe asiwò me. Agbe nanɔ wo si loo, agbe nanɔ wo si. Aƒetɔ, nu yiwo nye afɔku dzɔgbevɔ̃e dzɔna ɖe mɔwo dzia, míawo ɖeke menye míaƒe gome o. Elabena èɖu wo katã dzi na mí. Ŋdi ya míegaʋu eme bena wòe nye míaƒe agbe kple míaƒe dedienɔnɔ le Psalmo 93 ƒe nyatiawo nu. Míedaa akpe na wò, akpe na wò kakaka. Ame aɖe yi ke le dɔyɔƒe, le veve sem, viwò ɖe yi ke le dɔyɔƒe, ame aɖe yi ke le aƒe ɖe me, veve sem vevie ɖe tso dɔléamesi me, wònye dzowoɖui, wònye gbesa, wònye trɔ ɖe ƒe ŋusẽa, In the name of Jesus, wò ame si ke yɔ dɔ sia dɔa, yɔ dɔ ame aɖe. Ame aɖe le vi dzim, vidzidzi sẽ ŋu nɛ le Yesu ƒe ŋkɔ mea, kawo netso. Abe ale woŋlɔe ɖi nene be le tia masieke woadzi via, neva eme na ame aɖe nenema. Míaƒe ƒometɔ ɖe le afi aɖe kpɔtɔ le trɔ̃subɔsubɔ me, agba te ɖe edzi, menya afi yi ke wòato o, ele vɔvɔ̃m la, wò Mawu si nye Gbɔgbɔ Kɔkɔe, ka asi wo ŋuti, gbɔ ɖe wo dzi, eye nàtrɔ woƒe tamesusuwo bene woanye Kristotɔwo, woanye Mawu subɔlawo. Mía Mawu nɔviwo meva oa? Míeɖo ŋku wo hã wo dzi. Na eme nanyo na wo. Yɔ dɔ dɔnɔ aɖe. Mawu akpe na wò bena èsee eye nèwɔe na mí. Le mía Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Sia si kpe na Yesu.